Bonswar zot tou, i touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 6 Novanm. Annou konmans avek bann gran tit. Prezidan Wavel Ramkalawan pe resevwar Pri Laliberte Lafrik pour sa lannen la aswar dan en seremoni ki pe fer Johannesburg, Sid Afrik. Osi dan bilten tanto, Minister Ledikasyon in dir ki i pa ti okouran ki ti'n ariv en lensidan ki ti enplik enn son etidyan P5, en garson, ek enn son ansenyan, en ansenyan zonm, sorti lekol primer Pointe Larue, ziska ki en group ansenyan sa lekol ti fer en protestasyon an silans an deor lekol bomaten. Lekol Baie Lazare in organiz en aktivite spesyal ozordi avek bi ankouraz etidyan kontan matematik. En group Seselwa ki'n deza swiv serten formasyon Lanmerik in zwenn ansanm bomaten pour swiv deroulman eleksyon dan sa pei. Bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan pe resevwar Pri Laliberte Lafrik pour sa lannen la aswar dan en seremoni ki pe fer Johannesburg, Sid Afrik. Prezidan Ramkalawan pe ganny onore konman en dirizan egzanpler pour fer avanse lademokrasi ek laliberte an liny avek bann valer de baz Fondasyon Laliberte, Lademokrasi e Lalwa atraver Lafrik. Friedrich Naumann Foundation for Freedom Africa ti anonse pli boner sa semenn ki se Prezidan Sesel ki'n ganny sa pri pour sa lannen, e sa fondasyon an partenarya avek African Leadership Academy ki'n organiz sa seremoni rekonpans la aswar. Sa levennman i pour selebre prensip liberalizm, gouvernans demokratik e laliberte lo kontinan Lafrik. I pou enkli bann diskisyon avek bi promouvwar dyalog lo ki mannyer bann dirizan diferan laz, bann ki ti la depi lontan e osi bann nouvo, i kapab travay ansanm pour adres bann defi ki bezwen latansyon pli irzan Lafrik. Minister Ledikasyon i dir ki sete swivan en protestasyon an silans ki en group ansenyan lekol primer Pointe Larue ti fer kot sa lekol bomaten, ki ti aprann ki ti'n deza annan en lensidan ki ti enplik enn son etidyan ek enn son ansenyan sa lekol menm, en pe plis ki en mwan pase. Aparaman, sa bann ansenyan ti pe proteste an solidarite avek zot koleg ki ti'n ganny deteni par lapolis pour anviron 24 er sa semenn, ant Lendi bomaten ziska yer bomaten. E sa minister i dir ki sa protestasyon pa ti al pour bokou letan akoz direktris sa lekol ti reisi met sitiasyon anba kontrol vitman. Bann dimoun ki'n pas kot lekol primer La Pointe Larue ver 8 er bomaten in sirman remark en group ansenyan ki ti pe debout trankilman anba graden kot laplenn foutbol, olye al dan zot laklas parey labitid. Ler nou lekip ti ganny sa rapor e al kot sa lekol, tou keksoz ti'n retourn normal e bann laklas ti pe deroule. Nou ti filmen a en distans akoz nou pa ti ganny permisyon pour antre dan lakour lekol. E ler nou ti koz avek direktris, i ti dir nou ki ti napa nanryen mal ki ti'n arive laba. Dapre lenformasyon ki nou'n resevwar, sa protestasyon in vin swivan en lensidan ki'n arive sa semenn, kot en ansenyan zonm ki osi form parti lekip zesyon sa lekol ti ganny arete par lapolis kot lekol ver 11 er bomaten Lendi e ganny deteni dan kordgard Anse aux Pins ziska ver 11 er bomaten yer. Dapre rapor, son larestasyon ti an relasyon avek en lot lensidan ki ti arive lafen Septanm, plis ki en mwan pase, kot dapre dir ti grif en garson P5 anba son likou par aksidan, ler i ti pe reazir dan en sitiasyon kot sa garson ki ti pe fer dezord dan laklas ti'n grenp lo lafnet son laklas. Touzour dapre rapor, paran ti'n raport sa sitiasyon avek lapolis, ki an retour ti'n vin aret sa ansenyan. Minister Ledikasyon i dir pa ti okouran ki tousala ti'n pase, ziska reaksyon sa bann ansenyan an solidarite avek zot koleg bomaten. Pour mwan, i vreman drol pour ki en lensidan parey pa'n ganny raporte avek headquarters, akoz usually prosedir ki sa tou dimoun, tou direktris lekol i konnen ki i bezwen ganny raporte avek Minister Ledikasyon. E even kot ou'n dir kot lapolis or whoever ki'n antre and so on, nou osi nou pa okouran. I pa ki nou pe kasyet lenformasyon, i pa nou lentansyon, i pa zanmen nou lentansyon konman en minister ki responsab. Sa ki nou konnen, nou toultan partaze. Me nou osi se bomaten, ler sa lensidan in, konmsi si sa lensidan pa ti'n deklanse, nou pa ti pou zanmen okouran pour dir enn nou staff in, lapolis in antre dan enn nou lenstitisyon, in vin sers enn nou staff. Me selman ki nou nou'n fer, e ki nou, nou pe fer. Nou pe lyez avek Departman Lapolis pour nou fer sir ki bann keksoz parey i pa repet son lekor. Akoz nou santi ki i annan prosedir an plas, in arive dan lepase kot lapolis in bezwen pran enn nou staff. Me toultan i ganny fer atraver lofis kot mwan, kot HR, kot lapolis i fer sa atraver mon lofis, e mwan mon rod sa staff. Mon fer sa staff desann isi headquarters kot nou, e si lapolis pou pran li, pran lavi, ki pran li isi. I pa kree sa scene devan zanfan, devan paran, devan manrmay, ki i pa zoli, si ou le. Zot pa okouran osi si sa ansenyan in pas 24 erdtan an konsign, oubyen si sa paran in anmenn okenn ka ankour kont sa ansenyan? Non, pour le moman nou pa okouran. Nou pa okouran. Parey mon'n dir, nou osi nou ankor pe esper nou bann rapor antre pour nou kapab prezan nou fer nou prosedir entern. Nou, nou pa pou antre dan sa ki petet si lapolis pe fer son ka, nou pa pou antre ladan. Si sa paran pe anmenn ankour, nou pa antre ladan. Me selman nou, ler keksoz i arive ki enplik nou ansenyan, i kapab en zanfan ki'n cause harm to en ansenyan, nou toultan annan en prosedir entern ki nou fer pour nou investigate e alafen donn en rekomandasyon to the PS pour nou kapab move forward. La, si i annan en alegasyon, i annan en physical assault, par egzanp, so then, tou sa bann rapor ki lekol pou anvoye, bann statements ki zanfan, si annan zanfan ki ti la ti witness, si annan lezot manm staff ki ti la ti witness, si annan bann bodily harm ki'n kit serten mark, par egzanp, i bezwen en rapor medikal, si sa paran in raport kot dokter. So this is what we're doing right now. So ler sa lensidan in vin kot nou bomaten nou osi, so nou pe gather tou sa bann lenformasyon. So once ki nou fini ganny mas nou lenformasyon, OK, PS a son diskresyon, i pou set up en panel, e sa panel ava investigate tou sa bann keksoz, e from there on, nou ava determinen ki the way forward. Sa ansenyan ki'n koz avek nou par telefonn apremidi, in konfirmen ki sa lensidan in arive e ki ti ganny deteni kot kordgard Anse Aux Pins, kot i ti'n ganny anmennen pour al fer son statement. Manm Lasanble Nasyonal in kontinyen donn zot pwennvi lo bidze ki pe ganny propoze pour lannen prosenn, bidze prezante par Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Naadir Hassan, Zedi pase. Parey ti pe ekspekte, deba ti deroul dapre pwennvi le de parti, kot parti mazoriter LDS in koz an faver sa bidze, an dizan ki benefis lekonomi pe ganny partaze avek tou kous sosyete, tandis ki parti minoriter US, zot in fer resorti ki zot vwar sa bidze koman en bidze eleksyon ranpli avek promes. Annou vwar enn de legzanp bann diferan lopinyon. An parlan bezwen spesyal, benefis i kontinyelman ganny partaze dan tou kous nou sosyete. La, ou ki pe viv avek en dezabilite, ou pa'n ganny kit deryer. In annan en logmantasyon progresif lo ou benefis. Depi sa enn ki resevwar lezot benefis, apard sa benefis dezabilite, ziska sa enn ki resevwar sa benefis konman en sel sours reveni. Bidze 2025 i en testaman bann prensip ki'n ganny dekrir dan manifesto LDS. Bann prensip ki met lanfaz lo enklizivite, ekite, lazistis sosyal, kot i annan loportinite, valer, respe e resours disponib pour tou Seselwa. LDS i en ladministrasyon ki krwar dan potansyel sakenn de nou. Parey nou'n konstate, sa moto Sesel pour tou son zanfan i rezonnen partou kote dan sa bidze. Eski en logmantasyon saler pou vreman benefisye Seselwa? Akoz tou sa ki'n gannyen lannen pase e pou gannyen an Avril 2025 pa pou vreman soulaz li, akoz i pou al fini dan depans lo komodite ki pri pa desann, me kontinyen monte. Mr Speaker, sa bidze ki'n ganny prezante i pirman en bidze eleksyon, ranpli ek promes larzan ki pou ganny ranmase, me ki pa neseserman realistik e soutenab dan 2025 e pli tar. Mr Speaker, le 31 Oktob 2024 ki ti pase, nou ti ganny prezante avek pli gro bidze ki nou pei in deza vwar dapre Minis pour Finans. Zabitan Digwa ki'n koz ek mwan apre sa prezantasyon bidze pandan wikenn, zot in dir mwan ki bidze in ganny gonfle avek bokou promes e avek bann prozeksyon enkrwayab, ki mwan osi dayer mon dakor avek zot ki senserman mon pa krwar i realistik dapre bann data, bann lenformasyon ki nou annan e ki'n ganny pibliye lo bann sit enternet ofisyel, bann lenstitisyon parey website Labank Santral Sesel, Fon Monneter Enternasyonal, IMF e lezot ankor. Mon vreman pa konnen ki mannyer mon pou dekrir sa bann ogmantasyon allowance pour etidyan sorti Praslin. Paran pe demann mwan si gouvernman LDS i konsider sa konman en ogmantasyon rezonnab e realis. Mr Speaker, ki sa bann etidyan pou vreman kapab fer ek en tel ogmantasyon? Etidyan premye lannen, 150 roupi par mwan. Etidyan dezyenm lannen, 150 roupi menm par mwan. Etidyan trwazyenm lannen, 150 roupi menm par mwan. Menm pour tou lezot, nou vwar ogmantasyon ant 150, 200 a 400 roupi. Nou vreman apresye sa bann linisyativ atraver bann loan scheme ki pe ganny ofer par HFC. Nou bann dimoun ki pe debourye pou kapab ganny en loan pou fer zot lakaz e viv dan en pli bon konfor. Tou saler pour ou pran en loan kot Housing Finance Company in osi ogmante anba diferan scheme, tel ki pou konstri nouvo lakaz, renovasyon e agrandisman lakaz, fer survey pour later pour nou bann sitwayen ki ganny en maksimonm saler ant 20 000 roupi a 30 000 roupi. Nou'n ganny dir ki nou lekonomi pe rekipere e avek stabilite makroekonomik ki'n ganny retabli, sa in permet gouvernman LDS pour retourn bann benefis kot lepep. Eski i vre sa? Mr Speaker, si i vre nou lekonomi in retabli, akoz ki zot pa'n kapab azout sa lasistans tanporer 500 roupi lo sekirite sosyal nou bann pansyoner? Sa ti a fer en logmantasyon pli signifikan pour zot, akoz la, menm si gouvernman pe al donn zot sa logmantasyon an Avril, sa pa pou fer gran diferans, akoz pri komodite i kontinyen ogmante. Sa bidze ki'n ganny prezante Zedi pase par Minis Hassan, Minis Finans, in enkli plizyer linisyativ pozitiv. Sa bann linisyativ pozitiv ki vize premyerman pour amelyor nou lekonomi e pli enportan pour amelyor lavi tou kous nou popilasyon, spesyalman bann ki pli dan bezwen. Sa i montre parol senser par nou Prezidan ki toultan dir ki ofir e amezir ki lekonomi pei i fer byen, nou pou pas bann benefis avek lepep Seselwa. E sa bidze ki'n ganny prezante pe fer egzakteman parey. Pour ed bann etidyan vwar matematik pli enteresan, lekol Baie Lazare ti organiz plizyer aktivite ozordi ki enplik matematik. E pour fer sa aktivite pli enteresan ankor, zot ti envit zot bann pti koleg etidyan sorti dan lekol primer Anse Boileau, Grand Anse Mahé e osi Anse Royale pour vin partisip ansanm avek zot. The count of stars, the force of the planets, the distance to Mars, the curve of a wave, the secrets of nature in formula saved. Maths is the heartbeat in bridges. Poem, sanson, quiz, i parmi bann aktivite ki ti annan kot lekol primer Baie Lazare. Zot ti osi zwe domino, snake and ladders e dart parmi lezot. Anfet, bann zwe kot zot bezwen fer kek kalkilasyon. Sa lekol i fer bann aktivite parey tou le lafen trimes pour ede fer matematik enteresan pour bann etidyan. Kordinatris pour matematik ek lasyans, Damien Thomas, i dir ki zot in vin avek sa linisyativ vi ki zeneralman marmay pa fer byen matematik. Nou isi kot lekol Baie Lazare, parey ou konnen, nou le devlop, nou pran stratezi, nou plan stratezik, nou le devlop bann zanfan dan tou zot laspe. I pa zis laspe akademik, me osi nou devlop zot lo lezot laspe. Me sa linisyativ Maths Fun Day in arive akoz nou remarke, parey ou konnen, pour en bann zanfan, performans lo matematik i pa tro bon. E nou, menm lo nivo nasyonal, i pa tro bon. Alors, nou'n pran sa linisyativ pour nou kapab prepar zanfan, vi ki annan legzanmen osi ki pe vini, nou zanfan P4, P2, P6 pe fer legzanmen nasyonal, e nou'n remarke ki annan en desann dan nou pwen matematik. Nou le fer zot kontan matematik e osi apresye matematik. Maths Amigos, sa bann zanfan i depi P3, P4, P5 e P6. Prezan zot travay dapre zot abilite, me i annan zanfan ki dan P4 ki al pran zanfan ki dan P3 pour montre li matematik. E zot sa bann zanfan, tou le Lendi, zot al pran travay kot ansenyan matematik e zot al fer li dan lezot laklas kot zanfan zot abilite i en pti pe pli ba e zot kapab ed zot zanfan. Parey nou dir, zanfan, antre zanfan, zot koze e zot konpran kanmarad. Bann zanfan i vreman motive, zanfan i vreman kontan e menm zot dir ou tou le bomaten zot, "Miss, kan nou pou fer Maths Amigos?" De etidyan lekol Baie Lazare, Liam Laporte e Rebia Clotilde, i dir ki depi sa bann aktivite in konmanse, zot war matematik pli gou e enteresan. Maths i en keksoz ki enportan dan lavi en dimoun toulezour e ki nou bezwen servi maths ler nou fer tou en keksoz. Dan bomaten nou al dan laklas P3 ziska P6, nou ed bann marmay ki annan difikilte avek maths. Mwan, mon war li enteresan akoz i annan marmay ki mon war ler zot ti annan difikilte, la zot, mon war zot pe pli konpran. Maths i enportan akoz ou kapab fer matematik, si i annan bann game ki fun dan maths ou kapab zwe. Par egzanp, shape, mon asize, mon montre bann marmay, mon fer bann marmay ki pa kapab, mon asize, mon ed zot, mon fer zot fer matematik. Apre sa lazournen aktivite, pour kontinyen ankouraz zot, bann partisipan ti ganny sertifika e bann pri parey lakoup e meday. Lekol i annan lentansyon kontinyen fer bann tel aktivite ziska lafen lannen pour marmay devlop lentere dan diferan size. Sesel osi ti pe swiv eleksyon zeneral Lanmerik. Lanbasad Lanmerik isi in anmenn plizyer endividi ki'n fer zot formasyon dan sa pei dan lepase pour zot swiv mannyer eleksyon ti pe deroule bomaten. San dout, lemonn antye in swiv eleksyon Lanmerik de pre, e Sesel pa'n en leksepsyon. Lanbasad Ameriken isi Sesel in anmenn en group Seselwa ki'n swiv kek letid ouswa formasyon Lanmerik, serten zenn avek SNYC, parmi lezot, pour swiv bann deroulman sa eleksyon, pti a pti ki rezilta preliminer i antre. Sa in dan sa lespas kot SNYC ki Lanbasad Ameriken in donn avek lazenes Seselwa, affiliate American Youth Leadership Space. Eleksyon Lanmerik i premye Mardi an Novanm tou le 4 an. E menm apre midi edmi isi Sesel ozordi, ti ankor annan leta Lanmerik ki ti ankor Mardi le 5 Novanm. Notaman, Hawaii ki ti en pti pe apre 10 er edmi aswar, e Alaska ti anviron 11 er edmi aswar. Dan sa eleksyon, Repibliken Donald Trump ti pe rod pour li retourn Mezon Blanch apre ki ti prezidan pour 4 an ant 2016 a 2020, e Kamala Harris, reprezantan Demokrat e vis prezidan aktyel, ti pe swete vin premye prezidan fanm Lanmerik. Chargé d'affaires Ameriken isi Sesel, Adam Lotfi, i dir ki nenport ki rezilta eleksyon, travay ant le de pei pou kontinyen, sirtou pour promouvwar lademokrasi. The electoral process, with its vibrant debates and diverse perspectives, is a testament to our commitment to uphold democratic values, values that are shared by both the United States and Seychelles, even amid global challenges. No matter the outcome of this election, the United States remains dedicated to democracy, freedom, and transparency. These are values that guide the conduct of our government and our relationships around the world. As we know, the Seychellois too prepare to exercise the right to vote in next year's election. The U.S. partnership with Seychelles is built on these shared principles and the respect between our peoples. I want to affirm that the United States will continue to work closely with Seychelles government and civil society. Together, we aim to advance priorities including regional security, trade, and cultural exchange. I want to thank the people of Seychelles for your ongoing friendship and support. Looking ahead, I am confident that our partnership will continue to strengthen, benefiting both our countries and the wider region. Marianette Ernesta, ki asistan lo bann size politik e ekonomik dan lanbasad Ameriken, i dir ki sa levennman i enn ki tradisyon e laplipar bann lanbasad Ameriken atraver lemonn i swiv li. Nou apel sa en election watch party, en group dimoun ki vini pour get rezilta eleksyon, anmezir i antre, tou bann leksitasyon ki annan, i parey en espes moman lafet, en moman detann. E sa i en tradisyon Ameriken ki tou bann lanbasad zot organiz sa bann group partou, partou, pour dimoun swiv rezilta eleksyon ki anmezir ki antre la bomaten. E ozordi nou annan en bon group dimoun, e laplipar sa se nou bann Seselwa ki'n al bann progranm Lanmerik, nou apel zot nou bann alumni, diferan progranm, Mandela Washington Fellowship, International Visitor Leadership Program. So, i sa bann dimoun ki'n al sa bann progranm Lanmerik, e zot in vini ozordi, zot in vin zwenn ansanm, bokou zot i konn kanmarad, koze, e zot in swiv rezilta eleksyon. E ansanm avek lanbasad Ameriken, mwan menm, chargé d'affaires, nou osi annan bann reprezantan bann lanbasad osi ki'n zwenn nou la bomaten, nou annan bann NGO osi ki'n zwenn nou, osi byen ki bann zenn sorti Seychelles National Youth Assembly. Sa levennman in en moman pour lanbasad Ameriken e bann Seselwa ki'n la prezan pour partaz zot lopinyon e pwennvi lo sa eleksyon. E se lo sa not ki bilten i terminen. Mersi byen pour ki'n swiv. Dan ankor en pti moman, Myra pou zwenn nou avek aktyalite sportif. E sa pou swiv avek bilten meteo. E apre, ver 9 er koumsa, pour nou progranm Tremolo.